Anima confusa Correvi in riva al mare Mi piaceva accarezzare la tua idea Volevi andare lontano Pelle giovane, guance soffici Labbra da mordere e cuore da stringere Raccontavi di un amore La paura di provare ti faceva tremare La pazzia ti apparteneva a quasi fosse geniale Fianchi larchi e seno morbido, ahimè Incorniciavano un incubo Non capivi la tua bellezza Soffrivi di incertezza All'orecchio sussurravi cose per te assai banali Ma l'esplosione del tuo viso Era per me il paradiso Speravo e capivo Indeciso mi affrettavo a compiacerti Nel viverti fidata ti desideravo Vedevo i tuoi anni sbocciare Progetti da fare, tanti da voler realizzare Anima confusa Risolviti E cammina con cura